Зинаида Алексеевна Козлова фольклорист, вӗрентӳҫӗ, профессор, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Правительствин премийӗн лауреачӗ. Вӑл 1946 ҫулта Патӑрьелӗнче ҫуралнӑ, Комсомольски районӗнчи Аслӑ Ҫӗрпӳелӗнче ӳссе ҫитӗннӗ. Мускаври Гнесинсем ячӗллӗ музыка училищинче, Саратовра Собинов ячӗллӗ консерваторире вӗреннӗ. 1984 ҫулта Уяв фольклор ансамбльне каярахпа ачасен Пилеш, студентсен Юрай ушкӑнӗсене йӗркелесе янӑ. Халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑварас, фольклор искусствине аталантарас тӗлӗшпе вӑл хальччен тунӑ ӗҫе нимӗнле чаплӑ ятпа та хаклама ҫук. Мӗншӗн тесен ҫакна тӑвас тесен Зинаида Козловӑн пӗтӗм пурнӑҫне хаклама тивет. Кун пек хака вара истори кӑна пама тивӗҫ. Паянхи кун Уяв фольклор ансамблӗсӗр республика шайӗнчи пӗр уяв та иртмест темелле. Анчах та пуҫламӑшӗнче Зинаида Алексеевнӑн мӗн кӑна чӑтса ирттерме тивмен-тӗр, ӑна пӗр сӑмахпа каласа параймӑн. Халӑх юррине халӑх пекех юрламаллине ҫине тӑрсах ҫирӗплетнӗ вӑл. Ҫӗнтернӗ. Урӑхла пулма та пултарайман. Ун пек ҫынсене чул шӑтарса тухма пултарать теҫҫӗ. Хӗрӳлӗхӗ вара унӑн ачаранах. Атьӑр-ха кӑштах таврӑнса пӑхӑпӑр хӑвӑрӑн ачалӑха тейӗпӗр. Эсир эпӗ тӑрӑх Патӑрьелӗнче ҫуралнӑ, а ӑҫта ӳснине эп пӗлеп, Комсомольски районӗнче эпир пӗр енченех Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел ялӗнче. Аслӑ Ҫӗрпӳел. Аслӑ Ҫӗрпӳелӗх-и? Апла пулсан ман анне ялех пулать ӗнтӗ вӑл. Аннапа яле пӗлетӗп эпӗ. Аннапана ҫамрӑк чухне курнӑ. Эп пӗчӗккӗ ун чухне. А вот атьӑр-ха ҫав вӑхӑталла кӑштах вот шухӑшпа таврӑнар. Эп 70-мӗш ҫулсенче кукаҫи кукамай патӗнче пулкаланӑ чухне астӑватӑп, ун чухнех, ун чухне те упранса юлнӑччӗ-ха вӑйӑ карти. Пирӗн енче ҫуккӑччӗ вӑл ҫав Комсомольски районӗнчех, тепӗр енче, тепӗр темиҫе ҫухрӑмра ҫуккӑччӗ. Унта вӑййа тухатчӗҫ. Ирӗксӗрлесе мар, хӑйсем тӗллӗнех ҫамрӑксем. Апла пулсан эсир ӳснӗ вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл вӑйӑ картисем чӑн-чӑннипех пулса иртнӗ. Ӑна хӑвӑр куҫӑрпах курнӑ ҫапла вӗт? Ивана хӑвӑр хутшӑнса та Эпир йӗкӗрешсем те Розӑпа иксӗмӗр эпир вӑйӑра ӳснӗ. Анчах та ӑна малтан мана ялан каччӑсем хӑвалатчӗҫ. Ина эс вӑкӑр пек мекерсе ан юрла-ха хулӑм саспа. Роза пек юрла-ха тетчӗҫ. Эп Роза пек, Роза ҫинҫе саспа юрлатчӗ. Эп вӗлер юрлаймастӑмччӗ. Вот эсир йӗкӗрешсем, ҫапла? Йӗкӗрешсем. А хӑшӗ маларах ҫуралнӑ сиртен? Эпӗ. А. Вот. Пӗлместӗп, мӗншӗн, ну, ман питӗ хулӑм сасчӗ. Халь те хулӑм-ха. Ну, тем пек вӑйӑра вӗлер юрлаймастӑмччӗ. Вара тарӑхнипе хӗрсен ҫӳҫӗ вӗҫ туртса тухаттӑмччӗ вара ун чухне. Ну, ташлама вара пӗтӗм хӗре ташлаттараттӑм. А вӑл Арҫын пек ташланӑ. Вара ун чухнех те ҫав ертӳҫӗ манерӗ пулнӑ ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Ай, тити пӗчӗкки те килте эпӗ тата тити усалли темелле. Робертпа иксӗмӗр эпир. Сирӗн-ха 12 ача ҫитӗннӗ. 12 ача. Вуниккӗшӗнчен Эпир 19-мӗшпе 10-мӗш Розӑпа. Халь ӗнтӗ эпир тӑваттӑн тӑрса юлнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ҫавӑн пек вӑйӑра ӳсни, ӑна клубсене юрлама ҫӳрени, урам ларни, улахсем ун чухне пӗтсех пӗтме-ха, улахсене те ҫӳренӗ эпир. Унтан те ал ӗҫ тунӑ, панскиппи ҫыхнӑ. Унтан вара алса-чӑлха ӗнтӗ ҫыхса ҫыхма вӗрентнӗ те-ха ӗнтӗ анне ҫыхма ялти хӗр вӑл ун пек ҫыхма пӗлмесен вӑл качча та каймасть, тумне те пухаймасть ӗнтӗ. Ҫавӑнтан вара унта хӑна-вӗрле юррисем, туй юррисем, салтак юррисем, пӗтӗм вӑт ҫын пурнӑҫӗ ҫулталӑкра мӗн пулса иртет, вӑл ҫулталӑкра хӗллерен пуҫласа тепӗр хӗле ҫитиччен мӗнле ҫын хӑйӗн пурнӑҫне майласа пынӑ, ак ҫӑварни. Унтан вара ака, суха, утӑ ҫи, вӗсем юррисем те пулнӑ вӗсем капла кӑна ӗҫлесе мӗн туман. Календарь уявӗсем. Аре, календарь уявӗсем ӗнтӗ унтан ҫемье йӑли, ҫемьере пурнӑҫри йӑли-йӗркисем, вӗсем пурте ҫын ӑшӗнче ҫавӑн пек пулсах пыраҫҫӗ. Эпир ҫавна пӑхса ӳснӗ те ӗнтӗ вӑл ӑшра кӗрсе ларса юлнӑ вӑл юнра. Вӑл ниҫта та каймасть. Ӑна те кама кирлӗ тытса юлман, кирлӗ мар тытса юлайман. А ман пирӗн вӑл чунра кӗрсе ларнӑ та ҫав профессипех кайнӑ эпир. Мӗншӗн тесен эпӗ ӑна яланах мӗн пӗчӗкрен шутланӑ. Юрлама кӑҫта вӗрентес-ши тесе. Ҫавӑн ҫинчен, ҫавӑнта эпир ӑна пӗлме-ха ӗнтӗ, артистка и педагоги пулмалла, эпир ӗнтӗ яла кӑшкӑрнӑ ӗнтӗ, ун чухне пӗчӗккине ӑнланман, эпир артистка пулатпӑр тесе. Питӗ пирӗн лаҫра пысӑк лар пурччӗ, тырӑ ларӗ. Ҫав лар ҫине хӑпарса тӑрса ҫӗтӗк-ҫатӑк пусмасенчен чаршасем туса вара кассире ачасене каҫпа кинона кӗнӗ пек билетсем туса Розӑпа иксӗмӗр концерт параттӑмӑр. Аха, эй, хытланнӑ вӗт-ха. Апла ахальтен мар иккен ку япала. Ҫав хӗрӳ пулни, хастар пулни пулӑшрӗ те ӗнтӗ ҫак чи малтан ҫак ансамбле, уяв ансамбле туса хума. Ҫак фольклора чӑн-чӑн ҫӗр ҫинче, курӑк ӑшӗнче, вӑйӑ картинче, ытти календарь уявӗсенче пурӑннӑ пӗтӗм йӑла-йӗрке юррисене сцена ҫине илсе кӑларма ҫапла вӗт. Вӑл мӗн пӗчӗкрен тытӑнса пынӑ япала. Ҫук, эп ӑнланап, анчах та шалта ҫав чӗре хӗмӗ пулмасассӑн вӑл вӑхӑтра 84-мӗш ҫулта эп астӑвасса уяв сирӗн. 85 ҫулта. 84-мӗш ноябрь уйӑхӗнче Нарспи коллектива килтӗм Захар Иванович Григорьев патне ӗҫлеме. Вара март уйӑхӗнче эпӗ уявран уже миҫе унта пӗр темиҫе ҫын, 10-12 ҫын кӑлартӑм. Малтан хамӑр енчи юрӑсемпе мар, эпӗ ӗнтӗ тӗлӗнтерес тесе уяври, унччен уяв та мар, Нарспи ятлӑ. Ҫынсене тыткӑна илес тесе питӗ хитре юрӑсем Саратов облаҫӗнчи чӑвашсен юррисем патӑм. Вӗсем хальччен илтмен, мана куҫ-пуҫне алтӑраса пӑрахсах Ку чӑваш юррисем мар вӗт, ара чӑвашла юрлатпӑр вӗт-ха теп. Ах, тӑвансем, ай, Настя. Ҫав ах, тӑвансем, ай, Настяна юрласа патӑм та, ма хӗрсем кӑшпӗрисем лер ечӗҫ те ячӗҫ. Зинаида Алексеевна, давай халех вӗренетпӗр, давай халех вӗренетпӗр. Вара ҫавӑн пек хам малтан юрласа пырса кӑтартса паратӑп, унта вара тин йышӑнаҫҫӗ вӗсем. Кирли кирлӗ мар. Эп капа хӑвӑр енчи ырӑсене юрлатпӑр. Эй, кирлӗ мар вӗсем тет. Эп кап кирлӗ, тим-ха. Вара мӗне Люба Ивановӑпа Светлана, господи, манса кайрӑм сӑмахне. Сейчас. Катек ялӗнчен Канаш районӗнче. Карась, намӑс мана, Светлана Ари халь мана вӗлерет вӑл халь кун пек. Вара эпсене каларӑм, задание парса ятӑм. Ҫавӑн пек тупса килӗр кашни харпӑр хӑй ялӗнчи юрӑсене. Вара вӗсем тупса килсе пачӗҫ мӗнле хитре тӑвана пирене пата ма пымаста Константинова Светлана аса илтӗм халь. Вот. Вара ҫак юрра ӑна миҫе ҫул юрларӑмӑр, ыттисем те юрлаҫҫӗ халь те. Вӑл мӗнле манайми самант вӑл ҫавӑ. Унтан ыттисем юрӑсем илсе киле пуҫларӗҫ. Коля Алексеев, эп манмастӑп, эсӗ сар хӗвел пулсан мӗнле илсе килчӗ вӑл юрра. Юрласа пачӗ те ҫавӑнтах пурне те килӗшсе пӑрахрӗ, ҫавӑнтах вӗренме тытӑнтӑмӑр. Ҫавӑн пек пӗчӗккӗн пулӑп, пӗчӗккӗн пулӑп. Репертуар пухӑнса пычӗ. Халӑх йӑли-йӗркинче халӑх чунӗ упранать. Ӑна аркатсан эпир чуна та аркатӑпӑр. Чун аркансан вара халӑхӑн ячӗ-шывӗ те юлмӗ. Зинаида Алексеевна Козлова ҫакна питӗ лайӑх ӑнланса ӗҫлет. Уяв ансамблӗн репертуарӗнче хамӑр республикӑра пурӑнакан анатри, анат енчи тата вирьял чӑвашӗсен юрри-кӗвви кӑна мар. Чӑваш юррине вӑл чӑвашсем пурӑнакан тӗнчери кашни кӗтесрех шырать. Юрӗ юррисене пуҫтарнӑ тейӗпӗр. Ҫапах та чылай вӗт кӗрешме тивнӗ. Ун чухне академиллӗ юрласси вӗт-ха сцена ҫинче пуҫ пулса тӑнӑ. Халӑх юрлакан ҫӗр ҫинчен ҫакӑнтан килнӗ чӑн-чӑн фольклора ун чухне ҫул паман. Ну, чӑн-чӑн фольклор ӗнтӗ шутланӑ мана хамах пичче Олег. Мӗне сӗтеленчи юрӑсем юрласа, юрласа ларан, радиона мӗн тума кӑларан вӗсем мана вӑрҫрӗ. Эп ӑна сӗтеленчи мӗнле юрӑ вӑл? 100 грамм пар эп сана темле юрта юрласа парӑп. Эп 100 граммсӑр юрласа парас мана. Тавлашса канчӗ пиччепе. Тӑпри ҫӳлти патшалӑхран те вӑл халь. Анчах та кайран хӑех мӗнле илтет радиопа, вара яла пырсан Зина сан юрӑсем итлесе йӗреп тетчӗ. Апла пулсассӑн чи малтан чӑвашӗсене хӑйсене хӑнӑхтармалла пулнӑ ҫав юрӑсене итлеме. Халь эсир тӗнче касса нумай ҫӳретӗр, Францире пултӑр, халь эп пӗлетӗп, тин ҫеҫ Алтай крайӗнче пулса килчӗҫ сирӗн уяв ансамбль. Унта та тӗлӗнмелле хӑватлӑ, лайӑх йышӑнаҫҫӗ тет. Хальхи уяв ансамбль пӗр пысӑк уяв та иртмест сирӗн ансамбльсӗр. Вӑл хӑйне евӗрлӗ визит карточки тесе каламалла ӗнтӗ халь Чӑваш Республикин культура тӗлӗшпе. А малтан кӗрешмелли мӗн чухлӗ пулнӑ ҫапӑҫмалли. Ун чухне ӗнтӗ мӗнле каламалла, ун чухне композиторсем илемлетнӗ юрӑсем, халӑх юррисем питӗ нумай пулнӑ. Ну, Ҫав енчен культура министерствинче малтан ӑнланмарӗҫ пулас, кайран ӑнланса илсен вара пирӗн ҫул уҫӑлчӗ. Тавтапуҫ вӗсене каласшӑн эп. Паян кун та урӑхла пирӗн ҫине пӑхаҫҫӗ. Савӑнтарать те вӑл мана, анчах та мана хурлантарать ҫак культура ҫине сахал укҫа яни. Сахал укҫа яни. Вӑл хӑй тӗллӗнех пурӑнать тесе Совет системинчен те. Ун чухне те сахал паратчӗҫ. Ун чухне те сахал паратчӗҫ. Анчах та ун чухне самодеятельностьсем праздниксенче юрланӑ ташланӑ чухне пӑртак апат ҫимелӗх те пулин укҫа паратчӗҫ. Халь ӑна та памаҫҫӗ. А тепӗр тесен паян Зинаида Алексеевна паян ӗҫлесе илмелли лайӑх самант тесе калаҫҫӗ. Паян ӑҫта пӗшкӗнен унта укҫа выртать тесе калаҫҫӗ. Вара ҫакӑн пек пуянлӑхпа хӑвӑрӑн ансамбль пӗрре ҫеҫ мар сирӗн тата уяв тунӑ хыҫҫӑн сирӗн халь тепӗр икӗ ансамбль пур. Чи пӗчӗккисен Пилешӗ ҫапла-и? Пилешӗ эпӗ панӑ хам ученицӑнах, Наташа Васильева. Ну, ҫуратнӑ япалах коллег ҫапла ведь. Ну, Юрай, студентсен ансамблӗ ҫапла Ну, Юрай чечекӗ тесе каламалла хана, анчах та Юрай пӗр сӑмах вӗҫсе кайнӑ леш кайӑк пекех туйӑнать те хӑвартӑмӑр-ха ӗнтӗ. Юрай, капла эп на Юрай чечекӗ теп ӗнтӗ. Паян сирӗн йӗри-тавра ҫак ансамбльсенче миҫе ҫын? Миҫе ҫын ҫаврӑнать сирӗн унта халь? Пӗтӗмпех-и? 60-70 те пур. 60-70. Ари. Вара вӑл, Тата ытларах та пур вара унта. вӑл хӑй пӗр ҫар тӳррипе илсен. Так, уявран тухса кайнӑ этемсене те эп хам шута, вӑл шута кӗртетӗп. Вӗсем те уяв юрисех, уяв репертуарӗнчи уяв ҫулӗпех пыраҫҫӗ. А тепӗр тесен интереслӗ шухӑш. Астӑватӑр-и, нумай пулмасть тепре те ҫаврӑнса килчӗҫ хотя ҫав тема патне. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав укҫа самани шӑпах ҫитсе пынӑ вӑхӑтсенче Разин ласковый май пӗтӗм ҫӗршывӗпе кашни енне пӗрер ансамбль ҫуратса яратчӗ. Пӗр ятпах ҫӳретчӗҫ вӗсем, анчах унта тӗрлӗ ҫын. Паян ҫав эсир каланӑ уяв ятпах уяв репертуарӗпех ҫӳрекенсене эсир хӑвӑр вӗрентсе, хӑвӑр ӳстерсе, хӑвӑр юрлаттарса кӑларса янӑ ҫамрӑк кӑйкӑрсем ҫав ятпах ҫӳрени вӑл сире савӑнтарать-и, кӳрентерет-и, шухӑшлаттарать-и, тен, сирӗн вӑя пурин те пӗрлештермелле те? Ҫук, кирлӗ мар. Ун пек пӗрлештерни вӑл, мӗнле каламалла, праздник песни труда будет. Эп тӑвасшӑн мар. Кашни харпӑр хӑйӗн ҫулӗ пулмалла. Вара вӗсем ҫӑлтӑрсем пек тӗрлӗ енне кайса хӑйсен руководителӗсем, унта вӗсем грамотный руководительсем, вӗренсе тухнӑ, кам консерватори, кам муспедфак кунта пирӗн патӑрта педуниверситетра пӗтернӗ. Вӗсем. Питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ мӗн тумаллине. Хӑйсен ҫулӗпех каччӑр. Тата нумай халӑх юррине хӑйсем кӑлараҫҫӗ. Мансӑр пуҫне ман мӗн тума вӗсене тытса тӑмалла? Эп вӗсене вӑл енчен савӑнатӑп, ҫавӑн пек нумай коллектив пулнине. Питӗ тӗлӗнмелле. Ман кӗвӗҫӳ ҫук вӑл. Пӗр енчен калаҫҫӗ. Вот эп ҫуратнӑ, эп тунӑ, эп чӗртсе янӑ, эп вот хӑшӗ-пӗрисем ҫавӑн пек эп, эп диктатор. Юлашки сӑмах вӑл эп. Юлашки сӑмах. Вырӑс алфавитӗнче те юлашки сас палли. Сирӗн ун пек туйӑмсем ҫук-ка? Ҫук-ка. Вӑл туйӑмсем пире Гнесинский училищинче вӗреннӗ чухне те тата ӗнтӗ Лев Львович Христиансен Саратов консерваторинче вӗреннӗ чухне вӑл пире ялан калатчӗ. Зависть это хуже нет. Если у вас есть зависть, нечего делать в творчестве. Эп питӗ хам ӗҫе юратнипе пӗтӗмпех весь эпна тымарӗ мӗне весь кӑкласа пӗтернӗ. Ман ун пекки ҫуккӑ. Эп никама та ним те, ни кӗвӗҫлӗх те ҫук ман вӑл енчен. Анне калатчӗ, сана усал тунӑ пулсан, эс ырӑ тума тӑрӑш. Кам, кама чул, то есть, ак кун пек калас, ҫак чӑваш сӑмахлӑхӗ, чулпа перекене ҫӑкӑрпа пер. Эп ҫав принциппа пурӑнап. Уяв юрлакан халӑх юррисенче хӗрӳ вӑй-хал тапса тӑни куҫкӗретех. Апла пулсан халӑхра пулнӑ вӑл ҫав вӑй-хал. Ӑҫта кайса ҫухалчӗ вӑл халь? Ӑҫта шырамалла ӑна? Мӗншӗн пирӗн пурнӑҫра халӗ пӗр-пӗрне питлесси те путарасси вӑй илсе пырать? Мӗнле тавӑрмалла пирӗн пӗрлӗхе, тӑванлӑха? Тен, пурин те Зинаида Козлова пек ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле? Вот эсир хӑвӑр ҫав анатри, анат енчи вирьял чӑвашсене тумӗсене те, йӑли-йӗркене те, юррине те нумай тӗпченӗ ҫак хӑвӑр ансамбле ертсе илсе пынӑ май. Ҫавӑнпа та паллах эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр ҫав халӑхӑн йӑли-йӗркине. Шалта, шалти чунне. Лайӑх пӗлместӗп. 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 Вӑл, вӑл халӑх юрри-ташши вӑл. Мӗнле тарӑнрах чаван? Ҫавӑн чухлӗ тарӑнрах Ҫавӑн чухлӗ туртса кӗрет. Туртса кӗрет. Пӗлмесӗр тата мӗн пур-ши, тата мӗн пур-ши? Вот ҫавӑн пек пурӑнмалла. Вара вӑл эп халь вирьял юррисе кӑларма тытӑнтӑм та мӗнле хитре юрӑсем унта. Анчах та вӗсен юрлама питӗ йывӑр. Калаҫу Ҫавӑн эпир вырӑсла вӑл диалектный особенность тепӗр. Калаҫу мӗнле интересно калаҫаҫ вӗсем. Унтан тумӗсем вӗсем таса тум, шурӑ тум. Вӗсен туй йӑли-йӗркине упраса хӑварнӑ. Пирӗн ентисем пӗтнӗ туй йӑли-йӗрки унта. Пурте вырӑсланса кайнӑ. Вӑл ҫав мана питӗ хурлантарать. Пирӗн енти туй йӑли-йӗрки мӗнле вӑйлӑ вӑл, асамлӑ вӑл, ӗлӗкхи тата тӗне кӗмен чӑваш туйӗ мӗнле вӑйлӑ вӑл. Анчах та пирӗн тем тума ҫав пӗтсе кайнӑ. Вот вӑййисем, уявсем тӑрса юлнӑ. Вот ҫавна тӗпчемелле ведь, мӗншӗн пӗтнӗ вӑл? Унтан вара ку анат енчи чӑвашсен вӑййисем пӗтӗмпех вырӑссенчен куҫса килнӗ пек туйӑнать. Вырӑс кӗввисемпе вырӑс юррисем та вӑййисем вӗсем пӑртак вӗтӗрех пек туйӑнать. А пирӗн енчи вӑйӑ юррисем тата чӑваш тулашӗнчи чӑвашсен вӑйӑ юррисем, уяв юррисем мӗнле тарӑн, шухӑшлӑ. Мотивӗпе кӑна мар, мелоди кӑна мар, сюжечӗ, сӑмахӗ мӗнле вӑйлӑ унта. Унта пирӗн халь пӗлмест, 100 ҫул та ҫитмест унта. И Турра шӗкӗр тепӗр ун чухне. Ачасене, пирӗн студентсене эпир халь кайса килтӗмӗр тӑваттӑмӗш курспа ноябрь уйӑхӗнче Пушкӑртпа Белебей районӗсене 100 ытла юрӑ ҫырса килтӗмӗр икӗ эрне хушшинче. Пире вӑл ак ку халь пока мӑй таран ҫитет. Нумай ҫынран хамӑр патрисем ӗнтӗ ют ҫӗршыва тухса ҫӳрекенсем, ют ҫӗршывра тет халӑх. Тахҫанах ҫав ҫӗрпе ҫыхӑнӑвне ӗнтӗ ҫухатнӑскер, пирӗн экзотикӑллӑ ансамбль килсен те чӗлхине ӑнланмасан та, йӑли-йӗркине ӑнланмасан та ҫӑвар карса, тӗлӗнсе пӑхса тӑрать ҫавна. Вӑл таврӑнас ӗмӗтлӗ, анчах таврӑнаймаҫҫӗ вӗсем ун патне. Эпир вара аякках та яман-ха тейӗпӗр ӗнтӗ хамӑрӑн. Ҫухатса та ҫухатнӑ тен, но ҫухатсах та пӗтермен ҫапла вӗт? Ҫав япалана та упрама пирӗн мехел ҫитмест. Вӑй-хал ҫитмест. Вӑй-хал, хӑват. Ӑна ӗнтӗ вӑл ӑна пӗрле ӗҫлемелле япала вӑл. Пире ҫӳлти патшалӑхра, ҫав ҫӳлти патшалӑхра мар ӗнтӗ ҫав, хамӑрӑн патшасем пулӑшса пырсан пӗртак. Унтан вара кам укҫа нумай хапӑть туса илнисем пӗртак, хоть пӗртак пире уйӑрса парсан та эпир ак пирӗн кӗпесем ӗҫлемеллех те халь. Хамӑр ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр вӗт кӗпесене. Пире кӗпе уже миҫе ҫул памаҫҫӗ укҫа. Ҫуккӑ. Вот сирӗн Пӗрремӗш уяв юрлакансене халь те пулин сӑнранах астӑвап хатӗрӗпе илсен. Мӗншӗн сӑнран та хушама тесе те астӑватӑп. Ман пӗрремӗш гармонист вӑл Максим тепӗр ӗнтӗ ӑна. Хастар ачасем сельхоз академинчен веҫ пуҫарсанӑ. Вӗсенчен пӗри кӑна тӑрса юлнӑ Владимир Михайлович Данилов. Вот. Виктор Максимов, да. Этисем хӑйсен хӑйсен ҫулӗпе кайнӑ. Светлана Григорьевна Лаврентьева вӑл хӑй ҫулне тупрӗ ҫав фольклор енӗпе халь вӑл аслӑ фольклорист Министерство культуры ҫумӗнче ӗҫлет ҫав мӗне пултарулӑх ҫуртӗнче чӑвашла каласан ӗнтӗ. Вот. Унтан тата унта кам пирӗн? Нумай, нумай. Аса илсе те эп яланах аса илетӗп мӗне Вера Анисимовӑна, Люба Иванова, Света Константинова ҫак пӗрремӗш ҫынсене, Саша Федоров, Саша Трофимов, пӗрремӗш хутсем пек килчӗҫ Куби командипе, Макеева Юля. А ҫав уявӑн тӗрлӗ ӑрӑвӗсене пӗр харӑс пуҫтарма май пур-и халь? Пысӑк пӗр-пӗр уяв тума. Темиҫе раз, темиҫе раз, темиҫе раз шухӑш туса. Темиҫе раз та ҫак мӗне лауреат мӗне Душа России, Россия чунӗ тесене чӑвашла. Ҫавна илнӗ чухне мана Сербин укҫа панӑ. Ҫав Сербин укҫапа шутланӑ вара ун чухне. Пухас те уявсене пурне те. Анчах та пӑхап та костюмсем ҫуккӑ. Вара эп 49 пин Люба, Любовь Григорьевна, вӑл тоже ман уява юрланӑ. Вара эп 49 пин патӑм та давай хушпусем туса пар. Вара сичӗ хушпу туса пачӗ вӑл. Ҫав мӗне Вирьял Анатинчи хушпусене. Мӗншӗн тесен ман программа туй. Туй анатри чӑвашсен арҫынсенчен, хӗр енчен суяп, арҫынсенчен вара вирьялсем. Элӗк, Мӑркаш, Етӗрне район енчи юрӑсене туй юррисем кӑлартӑмӑр. Вот ҫавӑн чухне ман вӗсем питӗ кирлӗ пулчӗҫ. Вара эп вӑл укҫана шеллемерӗм. Уяв ҫине ҫак хам, хама патшалӑх Сербин Иван укҫаран эп ну, пӗр тата ҫуррине ҫуррине кӑна мар, 26 пинне ӗҫсе янӑ. Ну, уявпа лартӑмӑр, пӗтӗм укҫа ҫавӑнта тӑкарӗ вӑл. А тата мӗн шеллесе арча тӗпне тиксе ларӑн. Вӗренекенӗрсем ӗнтӗ вӗренсе тухнисем хӑйне евӗр разведчиксем те сирӗн халь пӗтӗм республикипех сапаланнӑ темелле ытти ҫӗрсене те чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсене. Анчах та эсир калар кӑҫал тетӗр акӑ пӗр сӑнӳкерчӗк кӑтартса пиллӗкӗн улттӑн пиллӗкӗн терре вӗренме илтӗмӗр, анчах та вӗренсе кӑлартӑм виҫҫӗшне кӑна тесе. Ак пӗлтӗр илтӗм пӗрремӗш курса ултӑ ҫын иккӗн тӑрса юлчӗҫ. Вӗренме йывӑр кунта. Кӗме ҫӑмӑл. Вӗренме йывӑр. Предметсем нумай. Унтан вара баян ҫинче те выляма вӗренмелле, фортепиано ҫинче те. Унтан вара ак кунта партитурӑсем мӗн пысӑкӑш. Вӗсене те. выляма вӗренмелле. Вот. Ҫавӑнпа та пуҫӑнса вӗренес тесен кунта та консерваторинчи пӗлӗве илме пулать. Эп астӑвасса Зинаида Алексеевна биографийӗнче тӗлӗнмелле япаласем те пулса иртнӗ. Метростройра ӗҫлесе музыкӑна вӗренме те хал ҫитернӗ. Нивушлӗ паянхи ҫамрӑксен ҫавӑн пек чӗри ҫунса тӑмасть? Ун чухне урӑх самана пулнӑ. Урӑх мӗне система, урӑх строй. Халь Шупашкарта кунта капала илсе метро тумаҫҫӗ кунта. Кӑҫта ӗҫлеме каймалла? Пӗтӗм заводсем Мускав аллинче. Кӑҫта каяс вӗсем? Професси ҫуккӑ ялтан килнӗ ачасем. Халь тата малалла хӑратаҫҫӗ-ха. Укҫалла вӗрентмелле тесе вара эпир тоже кайма пултаратпӑр кунтан. Ҫӗнӗ министр ҫавӑн пек шухӑшсем каланине илтни малашне укҫалла кӑна тесе. Укҫалла тесен вара кунта вӑл чӑваш халӑхӗшӗн, ял ачисемшӗн вара вӑл чӗр вилӗм. Ку система вӑл халӑха пӗтерекенни кӑна вӑл. Пире ку система кирлӗ мар. Урӑх система тупмалла Путинӑн. Эп кунпа килӗшместӗп. Ман может тата нумай пурӑнмалли те юлман пуль. Анчах та ку халӑха пӗтерекен система кӑна вӑл. Вот ҫакӑн пек вак халӑхсен шутне кӗртеҫ-ха ӗнтӗ чӑвашсене, анчах та тӳррипе илсен вӗт эпир мӗнле вак халӑх? Паллах, вакласа янӑ пире, анчах та вӗт шучӗпе эпир Раҫҫейре халь те пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнатпӑр-ха пӗтӗм халӑхсенчен ҫапла вӗт. Пирӗн вӑй апла пулсассӑн ҫук мар, пурах. Эпир хамӑра хамӑр шанманни те пӗтерет пулӗ пире, пуҫтарӑнма пӗлменни те пӗлтерет пуль пире пӗр чӑмӑра. Хамӑра хамӑр ыр курмалӑх ҫул уҫса пыраймастпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл кунта ҫав истори енне пӑхсан та эпӗ ҫавӑн пек шухӑшланӑ-тӑр, ӑна тӗрӗс мар калап-и, тӗрӗс калап ӗнтӗ. Ҫав ӗмӗрсем тӑрӑх кайсан Пӗлместӗп, ман шухӑшпа икӗмӗр тасса ҫухалнӑ пек туйӑнать мана. Эп чӑвашсем кӑҫтан тухнине тӗпӗрине паян кунта тупаймастӑп. Мӗн чул кӗнеке вулатӑп килте, мӗн чул ҫав архивсенче тӗпчесе пӗлесшӗн. Ҫав тӗп чӑваш тымарӗ. Ӑна вӗт-ха пӗр ученӑйсем пек ҫырать, тепри ученӑйсем пек ҫырать. Кунта тӗрлӗ ҫыруллӑ кӗнекесем Шутласа ларан, аха, ку эп чӗреке сувар-ха. Чӗреке сувас. Тата чӗреке тата такам. Этруск. Аре. Таҫта унта веҫ пуҫтарса хурсан вара чӑваш пулса лартӑм. Ҫав чӑваш сӑмахӗ унтан те гипотезный тесе шутлап эпнӑ. Хам тӑрӑх. Анчах та ҫак чӑваш сӑмаха Маншӑн вӑл питӗ хӑватлӑ, манна упраса хӑварас килет, ҫӳлте ҫӗклесе малалла йӑтса пырас килет чӑваш сӑмаха. Мӗншӗн тесен, чӑнах, пирӗн культура пур, музыка культури пур, халӑх юррисем пӗтмен, ташшисем пӗртикӗн-пӗртикӗн пухӑнсан та пухма пултаратпӑр. Пирӗн хореографсем ҫавӑнтен питӗ вӑйлӑ ӗҫлемелле. Тупӑнать вӑл, пулать вӑл сыпӑнса пырсан. Пирӗн тум-сумсем вӑйлӑ юлнӑ, чӗлхе вӑйлӑ юлнӑ, йӑла-йӗрке вӑйлӑ юлнӑ. Анчах та вот ҫӗклеме ӑна хӑват кирлӗ. Хӑват кӑна мар, тата фундамент текен япала кирлӗ. Ҫав ҫуккӑ пирӗн тата, ҫав пӗтерет. Апла пулсассӑн... Пирӗн акӑ институт культуры и искусств уҫнӑ, анчах ӑҫта унта чӑвашлӑх? Кстати, чӑвашлӑх Кам валли уҫнӑ тесе Кам валли уҫнӑ? Чӑвашсем валли уҫман ӑна. Но унта театр кӑларать разовые студийный мӗнпе методпа, может быть. Но унта ман шухӑшпа чи малтан чӑваш юрри, ташши, авалхи йӑла-йӗрки пӗлекен уйрӑмлӑх кирлӗ унта. Вӑл паян кунта ҫуккӑ. Ну, унта академистсем, хоровиксем, вокалистсем пур вӑл. Вӑл питӗ кирлӗ япала. Анчах та мӗнле каламалла? Пуҫӗнчен пуҫламалла мар, ура тупанӗнчен пуҫламалла. Тымартан пуҫламалла.